Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum, minha nukhrijukum taratan ukhra. Ila akhiri ayat. Muazzaz hazirin, kabile ehtiram ulamaye keram, mumin maiyafuain, morotfuain, izzotdar báiyain, ulama ókkol beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi añí manúic zibá óiyum óiyum, añí zendilla óiyum óiyum, montor Allah Rahmanur Rahim, Allar rahmotor ummailla aró hoiddé. Añí ze hotágin hoiyúm, incáallah, duniyair mazé yían ówa foribó hámaka, duniyait ówa foribó, akérotot yíanor notija faa foribó. Toi añára zaiyum de zaga yían beggúnore foórai félai. Duniyair insán bana musolman mano, duniya yíanor mazé maar feçottú aiyóre baade zettór mazé añára kessú mata gula gorí fari, háfiya gorí fari de héndilla zettór mazé kessú demakor mazé Allaye kessú sus ókkol de de ottór mazé añára sák gorí añárattú za foribó de zaga yían hár uggúa insane foórai félai. Osol no zaiyóre honíkiye zaga yían no faijjum. Hámaka za foribó, no zoni nái. Za foribó de zaga yían montor foórai félai diyó insán ódde. Za foribó yó no zai no faijjum, montor foórai félai diyó yían. Ar duniyair mazé biyakkúle no, hono ikká hono maincé zodi se ekkán wada hát goródde óile añí mora no zaiyum, ikká no zaiyum, no zaiyum, no zaiyó fari. No zaile, ikká no zaile ki óibo, emmikká no zaile ki óibo, aró timmikká kúla táke. Étolla íba zodi duniyair mazé solafira gorí fare, no zaito saáde zagar mazé no zai fare, montor uáne no zai no fare. Étolla añára hás gorí ziín Ruáingga así, Ruáinggar hátere hoó foredde. Ó báiyain, añára nize zodi se báfiyóre, nizoré nize zodi se gom óibolla zodi cesta no gorídde óile, añár jisimottú ar zone faida uthai no faredde óile, añár zubanottú ar zone faida uthai no faredde óile, honódin Ruáingga de asé de dec dóri no faribó. Zeto ham goríbo gorók ar saiye. Allar nobiré Allaye hoódde Kuranor mazé, ya Rosul, hoóde zodi se honó hálotor mazé zodi se duniyair akérotor nezamor zodi se tuáñr bibi Fatemaye zodi se honó ekkán gollot gorédde óile, yíanoró bisar ówa foribó. Sóiyi bisar ówa foribó. Toi tuáñr sasaró, zeçaró, tuáñr furó hándan zodi se honó ekkán duniyai edde akérotor obisar gorédde óile, yíanoró bisar ówa foribó. Etolla bóli añára zodi se Ruáingga thiki táito saidde óile, Ruáinggar izzotoré dóri raito saidde óile, tóile añára de asé de tonzim liyaré añára izzotoré honó añára hefazot gorí faijjum de no. Añára de asé de dustó loiyaré izzotoré hefazot gorí faijjum de no. Añára honó inur loiyaré añára nizor izzotoré añára hefazot gorí faijjum de no. Añára honó siyasot goríyoré nizor izzotoré dóri rakí faijjum de no. Nizor izzot dóri rakíte ar ekzonor izzotor honó luksan ór né, yían saá foribó. Allah zobordos gorí aró hotá hoiyé Kuranor mazé, zodi se honó uggúa maincé no goré de ham ekkán, zodi se goijjé buli hoiyóre tuñí yíanoré de asé de foundation banaiyóre baade uwáye no dó zane. Tuñí de asé de híbar izzotoré luksan goríballa buli híba antóre de asé de maincór loi sin foriso bec ór, antóre tejarotor mazé beci faida ór, antóre híbar izzot totobor ór, antóre niyamot bec ór, yíanoré tuñí dóngco goríballa buli, tuñí zodi se híbar ulda zodi se Ekka de íba no goré de ham. Goijjé hoiyóre tuñí banaiyóre zodi se nocor goródde óile, híyattún aró hóraf manúic ar nái. Toi añí Ruáingar bútore dekír de manúic ín beggún añárar bútore. Bangladecór bútore, Bangladecór pablikor bútore, añára Ruáingar pablikor bútore añí yián ekkán dhoóñr biyaram. Zobordos dhoóñr biyaram. Ebbe faida sára honó de asé de, híbare honóttor mazé, híba de asé de honódin ekkán hóraf hotá no hoó de héndilla uggúa maincór befokké zaiyóre manúic íba kiyólla, híbar ahalak, híbar solasol, híbar torika, zettót Allah razi óde ham ókkol gorí faijjé, híbar izzot boçér, híbar niyamot boçér, híbar de asé de, maincé siné de héndilla ói zargói, yíanoré bordac gorí no fariyóre, baade híbar ulda de asé de, añára hóbor ókkol banai, noya enzam ókkol diyóre, añára de asé de, manúic íbar izzotoré luksan goittó sai. Íbar izzotoré luksan gorír, añí mone gorír de ki, íbar izzotoré añí luksan gorír. Íbar izzotolla luksan ór. Íba toba ói zaibói. Hailla binna íbare maincé no sinibó. Montor añáre no sinibó de yián añáttu monot nái. Allattú de monot asé. Añí ar zonor toba goittó zaiyóre, nizoré nize toba ói zargói de. Yián añáttu monot nái, montor Allattú de monot asé, Allah to yián Kuranot zanai diyé. Tóile añára de asé de, kessú ARSA sapotar maincé, nizoré nize de asé de, ARSAre de asé de beci bálobaci, baade dam gorí, thiañ foicá di, ARSAre salai, baade añí zodi mone mone yián báfi de óile, añí ARSAre edún edún de asé de dam gorí, baade ARSA añár hotá loi kiyólla no solto. ARSAttú añár hotá loi sola foribó, héen goijjé óile añí nizoré nize toba ói zargói de. Añí hísab ditoyó no sai, hísab loitoyó no sai. ARSAr babote. Kiyá? Allar wasté goríyum buli hoiyóre wada goijjílam de. Allar wasté uggúa Allaré jomát lot faiyí, 70 bosór, 75 bosór mungga fiça háiyore, baade uggúa manúic añáráre Allaye de asé de diyé niyamot, ibár mazé ziyán goríyum híyan de asé de hísab loitoyó no sai, ditoyó no sai. Allar wasté goijjí, foóñiccíyo, faiyíyo, goijjíyo. Tó montor hísab dito no sai. Tó iín icára micára hoó foré de kiyólla, hár uggúa báiyaindóttu buzonot táibolla. Tó eçé gurúfor mazé bibínno báiyaindó de asé de, tará hoddúr foijjonto Kuranoré buzé, hoddúr foijjonto de asé de dindariyot de asé cíkka, yián híbar befar. Montor kessú kessú báiyaindé kessú hotár mazé de asé de, taráttu gom no lagiyóre tará ki hoiyé, kessú báiyaindé hoó de thiañ no de de, ítara dam no goré de, ítarattu duaiyó gorá no foré. Ítarar duar dorhar nái. Hoddúr foijjonto din cíkke duar babote ki zane, añí no zani, yián íbar bektigoto befar. Keéngorí zubanottú hotá iín hoi fare. Ar kiyé kiyé hoiyé de ki, te ziíne thiañ foicá diyóre sáaijjo gorér hoó de ítarar hotá loi no soliyóre, hoó de ar zonor hotá loiyóre solibó né? Hoó de beggúlun de manúic jahel ói giyé goi, beggúlun munafek ói giyé goi, beggúlun fasek ói giyé goi. Hoó de ziín thiañ foicá der íin ene gom manúic ítarar hotá loiyóre no soliyóre hoó de ar zonor hotá loi solibó né, báic hoó de tuáñr hotá loi sola foribó né, tuáñr hotá loi solibó né? Are, mani, hásor mazé de asé de, añí héçe zedún dam goijjí, hoó de edún tuñí thiañ hamaiyó de no faro. Hé no awaz diyé de asé. Allah no goró ar honikore endilla hoó no bok. Montor íba zodi se nine o two loti zodi se íba hodún dam goijjé de yián les loiyóre aiyér de óile, óito fare añár hañsé aiyóre forazito óit fare. Incáallah, añí yián mone gorí. Forazito óibo de yián añí mone gorí. Añí montor tó hodún di, hodún no di yián no hoóir. Ze manúic óiye hé, héndilla ekkán kiyal goríyore baade hotá hoói aiyér de óile, nine o two loti e foijjonto hoó de tuñí zedún foicá aiyóre Saudi Arob aiyóre hamai no faro, hédun hoó de añí diyí. Ze manúic héndilla hoibo, manúic íba zodi les tuli aiyér de óile, incáallah óito fare forazito óibo. Allaye forazito goríbo. Aññí acá yían rakí. Yá baade toóu nohói. Montor héndilla nohón sa. Ekzonor 1 kuthi 1 theliyar, ho theliyar thiañ loiyaré, ar uggúa maincór ekkán awas loiyaré, duniyai edde akérotor mazé bicí bec kom óibo. Bicí bec kom óibo. Mone goró Amerikar Donald Trumpe 1 theliyar de asé de, ho theliyar de asé de, Ruáingalla thiañ hóssa goijjé. Ho theliyar. 1 theliyaror mazé hodún hoór né? Hín goni nofaré de hédun eri. 1000 kuthíye 1 theliyar. Te héndilla zodi se Donald Trumpe ho theliyar zodi se Ruáingar uore hóssa goijjé de óile, baade ar uggúa maincé zodi se Allar hañsé adaraitta uçíyore, baade Salvation Armylla zodi se dua goijjé de óile, duagan kobul óiye de óile, eibar ekzonor duar zoriya fura 20 háilla Ruáingalla de asé de mustakbel aái zaiboi. Montor híyan mane zibáye dua goríbo, híbaye no hoibo. Íba Allar waste goijjé de. Íba fura Ruáingar hádem boinné de, Allar gulam boinné de. Hétolla íbaye no hoibo. Montor híbar duagan zodi Allaye kobul goijjé de óile, tóile Salvation Armyr hañsé de asé de Allar torfóttu rahámot aibo, rahámotor zoriya Arkanor mazé hók adde rait faibo. Hók adde rait faile bana Salvation Army faibo de no. Fura Ruáingaye faibo, ziíne gali guli gorér, ére RSO yó de faibo. Bisaror mazé tará de asé de mukámuki óiyore sáñza háile háibo de, montor ziín RSO gorér hítara yó faibo. Ziín aijja munafiki gorér híine yó faibo. Zedún Arkanor bútore de asé de sompoti ókkol asé, beggúne faibo. Tóile har zoriya óiye, Donald Trumpe de asé de theliyar theliyar dholar hóssa goijjé de, kessú maincóre hábaiyé de. Honó faida no. Kessú maincóre, búka maincóre hábai faijjé de. Rait tó loi di no fare. Ó uggúa maincé dua, zibá adaraitta uçíyore tahajjud foriyore dua goijjé, híyan tó Allar arcót foóñiccé goi. Sob saite Allaye tó hoiyé, hoó de añár rahámot sára, añár kuwot sára, añár kucíc adde kucól sára, honí kiyé kessú gorí no faribá. Honí kiyóre kessú goríbar odikar aññí no di, pawar yían aññí no di, aññí yíanor kemota hítarare no di, kemota yían añár átor mazé raái di. Te hétolla hoóidde báiyain, añára ze zeén goríbo gorók, añára de asé de fohór gorí, tukabbor gorí, hínsa gorí, honókka de hotá no hoiyúm. Zeén niki aññí ARSA sapotar, ARSA ye gollot goillé dahái diya foribó. Zendilla Bibi Fatemar baza diyé Allaye. Nobir de asé duniyair bisar asaror hotá. Toi gollot óile ARSAre osombok dahái diyum. Montor ARSAlla ducmoni no goijjum. ARSAlla ducmoni no goijjum. Gollot óile dahái diyum. Ze zeén goríbo gorók. Ze to fohór gorí hotá hoibo houk. Montor añára ziín hás gorí aññí Ruáingga báiyaindóre, sádaron maincóre zanai di, tuáñra ARSA sapotar ziín asó, iíne sóiyi mazé ARSAre sapotar goró. Di faille do, di no faille no do. Tuáñra zodi se ortonoti mazé tuáñrar hái diyóre zodi basai no faro dóile no do. Montor dilottú dua, dilottú dua goró. ARSAlla. ARSAre faida gorí di no faille gunári kiyá no goijjó? Duniyait tó faiba, faida faiba, akerot tó faida faiba. Añára tó duniya yián dóngco ói zaibo, akerot honódin dóngco no óibo. Akerotor mazé ziyólot zaileyó, giya, jahannamot zaileyó de asé de, alatul táa foribó en hoiyé. Allaye mesal di din, buzáito sailé beci lamba. Kuranor mazé mesal di de, jonnotor adde jahannamor mesal di de. Ya Rosul, hoó de manúic honó ottór mazé hoó de tarár musibotottú tará uddár ói no faribó. Hon manúic, ze manúic duniyaittú de asé de cáñza loiyaré Allar hañsé giyé. Ar ziín jonnot hásil gorí faijjé, hítarar hotá ki hoiyé? Yá Rosúl, ítara hoóde honó ottór mazé taráttu ferecani ówa no foribó, taráttu de asé de tarár honó ottór kúci yían hoóde ar hótom no óibo. Allaye jonnotor adde jahannamor faisala niddicto no, mane duniyair faisalar mazé niddicto ainné. Musamma. Duniyair faisalar mazé niddicto ainné. Te añára ekkán niddicto thaimor ekkán zagalla Allah añára ofuran ekkán zagaganore betto goittám. Nizor ayaci adde kúcir zagagan kiyólla betto goittám. Ze zendilla gorí dán gorí fare, endilla gorí dán goró báiyain. Osubida nái. Ar dán gorí no faredde ítarare de asé de onora duk laban gorí, hocto laban gorí hotá no hoiyó. Yíanolla de asé de añára gunárit tákiyum. Ruáingga beggún gunárit tákiyum de, aññí ekzonore endilla inkar gorí hotá hoiyum deri. Montor híyan beggúnore inkaror fán ói zagói. Añára kamiyabi ma foóñsi no faijjum. Te yá sár mettú ruza zettót aiyér, te hás gorí de asé de, añárar mujahidin ókkol óite, añárar mujahidinor matahator mazé ere decóitta báiyain zedún asé edúne issari bissari hái fare fán, beggúne kiyal goríba, beggúne yíanore nozor diba. Kessú dam goríba deri. Te etolla Allaye beggúnore e ruzar de asé de issarilla, issari bák loibálla bóli Allaye beggúnor hamani ma borhot douk. Te incálla aññí yó de toiyar así, incálla. Allaye zettóran diya fari. Te zetúnot di fari diya, thaim honó niddicto thaim nái. Zetúnor mazé Allaye diya fari, etúnor mazé incálla diyum. Te onora báiyain diyó. Zettóran faro ettóran. Añárar sáñti báiyain óti Arkanor bútore asé de añárar musolman somproday óti beggúnore kessú ruzar iftarir de asé de tará añárar sáñti báiyaindor hañsé foóñsai dile, sáñti báiyaindottu de asé de tará kessú iftari, tará yó fafan gorí ore hé kiyale goríba. Foman diyé montor yían Kuranor mazé asé. Te añára ze honó uggúa manúic Allar hotáre zanai didde óile, Allaré sinno gorai didde óile, Allaré lot faibar rasta zodi se dahái didde óile, foila cúrur mazé añárattu de asé de Allaye hoiyé de hotá híyanor uore amol gora foribó. Ibá ziya sairgán giya diyé, yían de asé de Allar hañsé zodi se maf saádde óile maf gorí fare. Ar diyán jinis Allar hañsé maf saádde óile maf dibar rasta no táke. Hon hotá buli hoilé Allaye ki hoiyé Kuranor mazé, "Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin." Allaye ki hoiyé de? Hóde ibá eén kitab nazil gora giyé, ibá honó cóndo sára. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Ibá de asé de muttaqi ókkololla endilla uggúa de asé de kitab. Hár ottór mazé kitab ibáye maincóre de asé de rasta dahái dibo de kitab. Ze honó maincé Kuranor uldha zodi se soledde óile, Kuran motab no soledde óile, ibá maf sailé dó maf no óibo de góthona. Te yá baade ki hoiyé? Allazina yu'minuna bil gaib. Gaibor mazé zibá asé ibáre biccác goitto hoiyé. Ibá ulama ók, ibá buzurg ók, ibá fir sáb ók, ibá Cékul Aziz sáb ók, mufti sáb ók. Gaibor uore biccác no rakíyore añáttu zedún elóm táibo tók goi, zedún ebadot goríyum goríyum, zedún bálai goríyum goríyum, gaibor uore zodi biccác no rakídde óile, híbar gunáre Allaye maf no goríbo. Híba ze óibou goi. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة. Gaibor uore biccác aníbar fúañre fúañre nuwasor adai gora foribó. وآتوا الزكاة, baade zakatore kaim gora foribó. Te hétolla añára aijja Kuranor befokké de hétolla añí hárok zonore de asé de, hárok uggwá ulama ókkolore, hárok uggwá maincóre, zaniya ókkolore, añí de asé de Kuranor fokké de asé de maincóre, Kuranor fokké toiyar goríba buli acá gorír. Kuran motab solibálla buli beggúnore de asé de zanai diba buli acá gorír. Ar Kuranor fokké zodi se zani solidde óile gaibor uore biccác aibo. Ze maincóttu gaibor uore biccác aibo, híba mone hoile modrasar miçi no uçók, híba mone hoile kessú no zanók, híba zodi se bana imamor fisóttu zaiyóre sóida dedde óileyo, híba zodi se thaime thaime mosjidot goliyóre ozana zodi se sóida dedde óileyo Allaye kobul goríbo. Híba zodi cíkibar hálotor mazé ozana zodi se moijjé óile, incálla híbattu iman nosib óibo. Zodi se gaibor uore biccác aniyóre híba elóm sára óileyo. Ar uggwá manúic bicí elóm foijjé, zobordos elóm foijjé, bicí elóm hásil goijjé. Kiyá baade gaibor uore biccác no goré, duniyair uore híba elóm loiyóre izzot hásil goríyore Allar hañsé giyé de óile híba hísabor mazé óito fare Allaye basai félaibo. Hétolla gaibor uore biccác yián ekka dada asé de duniyair mazé zedún hóraf kam asé, híanottú nizoré nize rukí faron. Allaye Kuranor mazé bibinno ayatot hoiyé. Héndilla no, hás gorí Musa aláihis salam de asé de bicí, ek din de asé de uggwá jonosobár mazé zaniya buli hoiyóre elan goijjé, Allaye añáre hár ekka dá hoóde zanai diyé, baade añí hoóde, añáre uggwá hoóde zaniya buli hoiyóre Allaye elan gorí diyé. Te fúañre fúañre Allaye de asé de, híbare de asé de, Hízir aláihis salam loiyóre dola óito hoiyó. Hízir aláihis salamor ze hañsé zaiyóre íbattú sebek luwa foijjé. Incálla no hoóde, Allaye añáre zaniya buli hoiyóre, zaniya buli hoiyóre íba elan gorí diyé, añáre zanai diyé, añáre nobi banai diyé, hár ekka de elóm añáttu zana asé, héen hoiyé de, Allar uore incálla no hoóde, híyan Allah buli íbattú de asé de, Hízir aláihis salamor uore de asé zaiyóre, Hízir aláihis salamor hañsé zaiyóre, abbar elómoré cíka foijjé, sobororé cíka foijjé, dinoré cíka foijjé, hálotoré zana foijjé. Te yá yó añára zettóra ulama óiyum óiyum, añára zodi Kuranor befokké ze amol goillé yían honódin goron zoiggo no óibo, ar gaibor uore biccác no rakidde óile yían honóttor mazé añárálla goron zoiggo no óibo. Yían Allah buli Allaye de asé de, kiyamotor maçor mazé hísabor mazé añáráre dóri félaibo. Añáráre atkai félaibo. Buzí faijjó buli acá gorí, honikka honó attack gorí dino. Maincóre de asé de Kuranor hotá zanai dibálla, Kuranottú de asé de maincóre buzai dibálla, Kuranor hotá zehénor mazé foóñsai dibálla. Ar onurut ekkán, moot foijjonto yían táibo de kucíc, ar kessú no táibo. Añí honikkare honó attack gorí no. Ziyán loiyaré manúic musolman kamiyab óibo, yían dahái diddi bas. Ar kessú no. Buzí faijjó buli acá gorí, آخر دعوانا الحمد لله.